Изакәанымкәа рҩышьыгатәымтә ашьара амазаарала гаҩагара аҭирахақәкыс иҟаҵамкәа Аԥсныҟа имаҷымкәа рҩышьыгатәымтә ашьар метадон аҭагалара идрыԥхьаӡалоит Гагра ақалақь аҟны инхоз зқьи-жәшәахынажәижәеиԥш шықәса рзиз Олейников Алексей Анатолий-иԥа. Иара даанкылан Гагра раион цантриԥшьа ҳабланы ҳазылхра хылаԥшратә гәаҭаратә аушьҭратә ҭыԥ соудан нахыс аамышьҭахь анкылара мҩаԥыргеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр, аҩныҵҟатәи аусқәа алинеитә усбарҭа аихамҩатә станциа Гагра, амилициа алинеитә ҟәша ашьаусԥшаара гәыԥ аусзуҩцәа. Атәылаҩ Олейников идбалан иҵәахны имаз аизолента зкәыршаз аилаҳәаарақәа ҩба-хы граммк рҟынӡа иџьбароу арҩышьыга згәылаԥсаз иԥшаз амаҭәашьар закәыз шьақәыргылан аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны. Ареспублика шьаустә закәан еидкыла ахԥатәи ахәҭа, ҩышәа-жәыхԥатәи ахәҭа, ҷапынк Б ахԥатәи ахәҭа, ҩышәа-жәыԥшьпатәи ахәҭаџьа рыла ихацыркәа шьаусҭҵаара мҩаԥнагоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр атранспорт аҟны алинеитә усбарҭа аусҭҵаара агәыԥ.